zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav rov qab los qhia ib tug tshuaj pub rau nej txhua leej txhua tus yom. Yuav los qhia tus tshuaj zoo mob qog yom, tus tshuaj zoo mob qog. Yog li ntawd nrog kuv mus saib ua ke seb tsob tshuaj ntawd yog tshuaj dab tsi thiab tsob tshuaj ntawd zoo li cas yom. Yog koj tus kheej tab tom muaj teeb meem hais tias mob qog, mob qog rau ob sab plhu no los yog hais tias mob ib sab los kuj xij yom, es mob es o o es ua rau koj lub qog ntawd mob mob ces ua rau koj ib ce puas sob lawm na yom, es mob mob tsis paub tias yuav ua li cas rau. Yog li ntawd hnub no kuv muaj ib tug tshuaj zoo yuav los npam pam rau koj. Yog li ntawd nrog kuv mus saib ua ke seb tsob tshuaj ntawd yog tshuaj dab tsi thiab kuv yuav qhia vib thi siv rau koj hais tias siv li cas mus rau li cas no na. Yog li ntawd peb mus saib ua ke na. Nws yog tsob ntawm no na, tsob ntawm no nws yog ib tsob nroj uas peb nyiam dob coj los cog rau ntawm peb tej qab vaj tsib taug los yog tias coj los cog rau ntawm qhov rooj. Lub caij tawg paj ces nws yuav tawg ib co paj xim liab liab zoo nkauj yom. Ho hauv lub hauv paus no ces nej khawb ces nws ntug ntug ib yam cov dos loj na, nws ntug ntug ib yam cov hauv paus dos. Ces yog hais tias koj tsev neeg los yog tias koj tej me tub me nyuam los yog koj tus kheej es mob qog na yom, mob qog rau ntawm caj pas los yog mob qog rau ntawm tej qhov twg los xij yom, ces thaum twg yog mob qog no ces koj tuaj khawb tsob ntawm no na, koj tuaj khawb nws lub hauv paus, khawb lub hauv paus, khawb ib co hauv paus kom ntau ntau yom, coj mus txog ces koj muab nws tsoo, ces tsoo kom mos mos ces koj muab nws qhwv ib daim nplooj tsawb, ces muab xwv na yom, muab xwv kom nws siav, kom nws sov so los yog nws siav na, ces koj muab coj los qhwv rau ntawm nws lub qog ntawd ces koj qhwv li ntawd plaub tsib zaug tsib rau zaus xwb ces nws lub qog yuav zoo rov qab los na. Es cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tsob ntawm no nws yog ib tsob tshuaj zoo qog na. Yog tias nej leej twg pom qhov clip video no, pab share mus rau koj cov phooj ywg thiab share mus rau tus neeg koj hlub thiab yom, lawv thiaj paub nrog koj siv thiab. Yog pom qhov clip video no pab kaum like kaum share kaum tiv tam rau kuv thiab na. Lwm zaus yog tias kuv muaj qhov clip video tshiab tshiab ces kuv thiaj li tso ces nej thiaj yog tus xub pom ua ntej na. Es no tsob tshuaj no ces zoo coj mus qhwv qog yom, qhwv qog na. Yog leej twg tab tom muaj mob muaj teeb meem li no los mus khawb coj los siv na.